Kardom donmarli. Neli ako vangthulo nanglitum kachinghon mate kelangbom a-channel Karbi Tech 2.0 along. Lapen pini a-video abangke neli nangvanpi abangke nanglitum aphan lason computer certificate mate domestic data entry, laso data entry certificate kosonsi akejoi pen kelongji ma mate kosonsi ke-apply nangji ma mate kasemar nangji ma pusi neli nangvanpilo. Lapen video nanglitum laso video start aphrang aphrang nanglitum kelangbom neli channel along jongsi akimi lang pulote nanglitum subscribe pu tokdun, subscribe pu along ber-iknon lapen bell icon ta nanglitum tingne pin pen ber-iknon. Lapen video abang nanglitum kejut pen, kecheng pen kejut an lang-o. Lalo pulote nanglitum chinipo je kosonsi laso certificate abang kelongji ma mate kosonsi form heihui fill up nangji ma laheihui abang nanglitum chinipo. Lapen la video start aphrang aphrang nanglitum la intro asapso lang-iknon, la intro lang-ikdet pen la video abang chengponphit lonang. Aphrangsi Chrome browser mate kaprek a-browser sitame nanglitum ingpu-iknon. Neli dak Chrome browser si ingpulo. Chrome browser ingpudet pen aphi search or type web address pu do. Ladak nanglitum ketokdam nangji abangke eskillindia.org pu tokdamnon, laso link neli description along ta pidetpo, dak pen le nanglitum direct damphit melo. Dak damdet pen lason interface nangklangpo, lasi nanglitum jongsi anta desktop size jongsi berbelang selamlelang pulote desktop size abang nanglitum berdamdetnon. Desktop size ansi berlote nanglitum aphan me-ong chotpo. Lapen det neli dak nangpaklang-ikpo dak do domestic data entry pu do, lapen computer basics, Pradhan Mantri, no, basics electric training. Laheihui do. Sitame nanglitum a-course abangke nanglitum domestic data entry operator English pu abang le nanglitum berdam-iknon. Dak berdet pen aphi nanglitum athengno lason nangcheklangpo, neli details dak nangpaklangpo. Dak la aber do jo, course info lapen rating. Course info abangke domestic data entry operator English lo, language ta English lo, lapen duration abangke 20 hours lo, lapen section IT, ITES ta ho, lapen dak price abangke dak free jo, akejoi. Nanglitum kaprek adim pensi laso certificate en pulote nanglitum aphan 1200 mate 1500 an eni. Lasi la enroll now pu along nanglitum ber-iknon. Enroll now pu along ber-ikdet pen aphi jongsi nanglitum aphrang ta laso adim damlo mate visit damlo pulote nanglitum ID password jongsi do pulote direct dak pen ID password ber-ikra, I am not robot pura login phino. Jongsi avelang pulote la aber togi sign up new user pu do. Ladak le ber-iknon. Dak berdet pen aphi lason interface nangklangpo, akimi atum aphan pulote dak first name abang nanglitum dak fill up nangpo, lapen email ID lapen state abang select nangpo. Dak amen lapen address abang nanglitum pidun pame si me, mo certificate along laso amen si nangklang, lapen password, lapen gender, last name, mobile number, lapen date of birth, lapen re-enter password. Password abang nanglitum dak batai hini ber nangpo, re-enter. Password kebi nangji abangke neli example nangpaklangpo. A1B2 pu sita lapen amekso, amek kethe laheihui pangrumpet pen nanglitum dak 8 digit an pen nangpo. Lasi neli dak fill up thailo. Fill up det pen aphi nanglitum la mobile number athak along verify pu tok do. La verify along nanglitum ber paphrang nanglang. Dak verify along berdet pen aphi inghong chetnon, nanglitum a-mobile along OTP dampo. La dak fill up thai pen aphi la mobile number athak along do verify pu tok, tingne-ikdet na. Dak verify non lapen OTP nanglitum mobile along dampo, OTP abang nanglitum dak ber-ik nangpo lapen la verify pu along ber-ik nangpo. Verify pu along ber-ikdet pen aphi la aber do, I accept terms and condition pu do of NSDC. Lason ketok do. Ladak abangsi nanglitum ber nangpo. Dak berdet pen aphi la accept pu dei, la bertok. Accept and submit pu dei. Ladak le nanglitum ber-iklo. Dak subscribe network. Lapen det nanglitum la aphrang kachevang ason chevangthupo dak. Lasi nanglitum dak email lapen password abang nanglitum mobile number mate password nanglitum create mate nanglitum kasemar password abang dak ber-iklo lapen I am no robot pu along ber-iklo. Neli dak mobile number abang dak ber-iklo. Lapen det nanglitum password bernon, lapen I am not robot pu along bernon, lapen login pinon. Login det pen aphi lason interface nangklangthupo, ako course along chevangthupo. Dak nangcheklang do-oi. Sitame la nanglitum keber nangji abang ke neli dak nangthan-ikpo, nangpaklang ponthu-ikpo. La aber si dei nanglitum. Domestic data entry operator English pu dei. Na English abang le nanglitum select oi. Select det pen aphi first ateng nangklang-ikpo dak. Lapen enroll now pu along ber-iklo, lapen non dak lason nangklangpo, kaprek a-page along nangpon-ikpo, lasi okay berdunnon. Mo pen ateng lo enroll now pu along berdet pen aphi nanglitum along non login det pen aphi ke dak isi pop up vang, lasi okay berdun nangpo. Lapen det kaprek a-page along nangpon-ikpo nanglitum aphan. Skill trainer pu dak ketok dei, lapen lahai details haihui nanglitum fill up thunon ako dak pen. Lapen ako update profile noi. Lason details dei ya. Nanglitum amen haihui dak do thaipo. Lasi nanglitum abang update profile pu along le ber-iklo. Update profile pu along berdet pen aphi. Apar lason interface nangklangpo. Lake nanglitum profile lo, lasi nanglitum keberdam nangpo athak hala three line dei. La three line along nanglitum dak le ber-iklo. Dak ber-ikdet pen la my course pu tok dei, home, my course dashboard pu dei, all course pu dei. Sitame nanglitum la my course pu along le berdamnon. Berdet pen aphi nanglitum athengno lason course overview pu nangklangpo. Lapen dak nanglitum a-mobile along jongsi network machine pulote nanglitum mobile along dak picture nangklangpo. Apar neli along abang nangklangkledetlo, sitame nanglitum IT, ITES lason domestic enter operator pu nangklang, neli dak berdam-iklo. Dak ber-ikdet pen nanglitum athengno basic skill lahaihui nanglitum dak pen knowledge en tame, sitame neli abang ke dak certificate aphansi paklang chot amatsi neli abang knowledge en-edetlo. Lasi dak la box dei akungkung, la box along nanglitum bernon lapen lason tick tick dopo kasiri. Lason chesiri ponbompo dak. Dak katang-etlo non DEO model fifth an lo non. Neli dak berthupo, dak ako tick dopo automatic. Lapen aber abang non DEO final assignment lo, lapen dak certificate longpo, dak ke nanglitum ber sita dak ke tick vangve, lasi nangtum keber nangji abang la box along ke berbedet sita DEO final assignment pu along le ber-iklo. Dak berdet pen nanglitum along dak enter pu do. La enter along bang berbedet si lapu akung la Thai ason arjan along bang le ber-iknon nanglitum. Dak ber-ikdet pen nanglitum aphan view certificate pu nangklangpo dak. La view certificate along ber-iknon, nanglitum certificate bang e download mepo. Nangtum la certificate download non dak MB ong-o ajoksi laso ka-download bang ke arjuding chet athek, asapso 5 minutes an minute 4 bak inghong nanglitum. Chrome browser pen le download iknon. Non neli la download option nangpon-iklo. Lasi dak ka-download bang arjuding hoi ta thek, la certificate la che-download bomlo. Lapen laso certificate PDF file mane che-open der chet titi. Lasi neli lason helo ya certificate de. Neli dak download tang-etlo. Lasi certificate bang langmesen, la nanglitum mo kam vangji nanglitum. Lasi laso certificate dak kejoi pen nanglitum ta download iknon. Video along nanglitum thekpon longpo je kosonsonsi ke fill up nangji mate kosonsi klem nangji ma. Lahei nanglitum chinipo, jongsi chinilang pulote comment along arju-iknon, neli comment along sitame nang-reply dunpo lapen WhatsApp along sitame nanghumri iknon. Lapen lahei certificate ke offline jongsi nanglitum charli mate klem pulote nanglitum pine an tangka dam ta thek. Lasi lason akejoi longlok, kejoi kelong ke nelitum aphan mane mesen longsi. Lasi laso video langmesen pulote nanglitum like, comment lapen share haihui bang tingni ri noi. Lapen aim bang ke 1K lo, lasi 1K nanglitum nangpepleng dunnon, lalo pulote neli ta ning arongpo, lasi pini avideo bang ke la-anchot lo, mo next video along le chetong nang, kardom.